Assalamualaikum. Ya, rekan-rekan, nih ada ilmu nih. Ada ilmu obat batuk sama obat pilek. Jadi dari tuak lengkuas ya. Tuak lengkuas. Tuak lengkuas yang tua. Itu caranya gimana tuh supaya airnya keluar itu caranya tuh? Caranya kan ini Bu lengkuas, yang ini yang tua, iris ujungnya. Oh, yang batang yang tua ya? Yang tua iris ujungnya terus ikat pakai karet plastik, taruhin batu selengkuk Iya. gitu. Kan kalau nggak ditaruhin batu kan gini aja. Oh, berdiri dia ya. Oh, gini gitu. aja. Jadi pagi diambil. Jadi gini, jadi airnya netes ke plastik gitu. Itu semalam juga udah full ya? Banyak ya? Banyak nggak usah 2 malam. Oh, semalam udah banyak. Obat batuk. Obat batuk ya. Berarti Itu memang bagus. bagus ya. Cuman yang tua Itu langsung diminum atau Ya, direbus dulu? Langsung diminum. Oh, langsung diminum. Nggak usah direbut lagi Oh, minum. gitu. langsung minum. Itu mah alami Pak. Alami ya. Ini airnya juga bagus Pak. Iya mantep Pak. Bagus. Alami. Luar biasa nih ilmu dari Kampung Kebayunan, Tapos, Depok. Jadi ilmu yang luar biasa. Nanti kita sebarluaskan dan nanti kita praktekkan kalau ketemu pohonnya. Namun sayangnya di sini kalau ada yang tua saya Bang tua tuh yang mengaruh kami. Kebetulan di sini di daerah Kebayunan nggak ada yang tua, jadi kita akan cari ke lokasi lain. Ya nanti saksikan video selanjutnya.